Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ эфиры. Ирон нывкӕнынадмӕ бахастой стыр хайбавӕрд. Адӕмон нывгӕнджытӕ Чилӕхсаты Магрез ӕмӕ Ӕлборты Ирбег хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Центр Воины разамынады сӕрдар ӕмӕ сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон центр Орленок-ы директоримӕ. Акци Уӕлахизы эстафетӕ. Дзауы районы уагъд ӕрцыд цытджын митинг. Мӕскуыйы дӕсӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенттӕ Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путины фембӕлд. Уый фӕдыл фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны президенты пресс-нымӕрдар Босыкты Наталья. Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путин ӕрдзурдзысты дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Фембӕлды размӕ фарастӕм майы Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фӕхуындмӕ гӕсгӕ Гаглойты Алан хайад райсдзӕн Мӕскуыйы Сырх фӕзуаты уагъдцӕуӕг Уӕлахизы парады. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг абон хорзӕхтӕ радта дыууӕ стыр курдиаты хицау чи у, ахӕм адӕймагӕн. Уыдонӕн сӕ ном хъуыстгонд у канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Ахӕм гоймӕгтӕй сӕрыстыр у алы ирон адӕймаг дӕр. Сӕ хорзӕхтӕ та сты иумиаг сӕ курдиатӕн табугӕнджытимӕ. Адӕмон нывгӕнджытӕн раарфӕ кӕныны фадат фӕцис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕйӕн дӕр. Президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнджытӕ Чилӕхсаты Магрезы ӕмӕ Ӕлборты Ирбеджы. Хорзӕхтӕ сын лӕвӕрд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн, афтӕ ма зындгонд нывгӕнджытӕ сӕ райгуырды юбилейтӕ кӕй банысан кодтой, уый аххосагӕн дӕр. Алчидӕр зоны Ирыстоны сыхӕй бавӕрд. Йӕ аивады, йӕ культурӕ, йӕ размӕцыды, йӕ рӕсугъддзинады. Махӕн нӕ хӕс у, ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон дӕр у, абон махӕн дӕр фадат кӕй ис, цӕмӕй уын скад кӕнӕм, сӕгъдау кӕнӕм ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтӕй дӕр хорзӕхджын скӕнӕм. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, нывгӕнджыты сфӕлдыстад ссис нӕ бӕстӕйы культурон бынты ахсджиаг хай ӕмӕ ӕвдисы фыдыбӕстӕйон нывкӕнынады хуыздӕр традицитӕ. Адӕмон нывгӕнджытӕн президент загъта фидар ӕнӕниздзинады, сабырады ӕмӕ дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Алчидӕр ӕй зоны, уӕ нывтӕ ӕндӕр-ӕндӕр бӕстӕты дӕр ӕвдыстгонд ӕрцыдысты, федтой сӕ адӕм, бахъуыды кодтой, ӕмӕ уын мӕхи номӕй дӕр ирон адӕмы номӕй дӕр стыр бузныг дӕр зӕгъӕм, ӕмӕ сымах хуызӕн адӕм наци размӕ кӕнын байдайынц. Фӕндзӕм майы Чилӕхсаты Магрез банысан кодта йӕ райгуырды 85 азы юбилей. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта фыдыбӕстӕйон нывкӕнынады аивадӕн ӕмӕ ссис нӕ дуджы зындгонд нывгӕнджытӕй сӕ иу. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕй схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Спасибо. Зӕрӕндонтӕ бирӕ, стыр бузныг, абсолютно заслуженная награда. Спасибо вам большое. Ӕмӕ дарддӕр дӕр цы хъуыддаг райдыдтат ӕмӕ кӕнут, уым дарддӕр дӕр уӕздонӕй куыд архайат, ахӕм арфӕ уӕд. Къаддӕр низты йӕ лӕггӕдтӕ аннӕ адӕмон нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбегӕн дӕр ацы аз апрелы мӕйы уый банысан кодта йӕ райгуырды 80 азы юбилей. Нывкӕнынады аивады фадыджы йӕ лӕггӕдты ӕмӕ активон ӕхсӕнадон-политикон архайд кӕныны тыххӕй Ӕлборты Ирбег хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Стыр бузныг уӕ хойбавӕрды тыххӕй. Фидар нын кусын. Адӕмон нывгӕнджытӕ дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы Федерацийӕ делегаци. Уазӕты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд Дзауы районы сывӕллӕтты лагеры комплексон уавӕры фӕдыл. Банысан ӕрцыд, цӕмӕй лагерь эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы сӕрд. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат, Центр Войны разамынады сӕрдар Виктор Водолацкиимӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон центр Орленок-ы директор Александр Джеусимӕ. Фембӕлды хайад райста Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы делегаци ӕрцыд Дзауы районы сывӕллӕтты лагеры комплексон уавӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый бабӕрӕг кӕныны ӕмӕ йӕ ацы сӕрд эксплуатацимӕ раттыны нысанӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг хъарм ахастимӕ сӕмбӕлд уазджытыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, зын рӕстӕджыты Уӕрӕсейы Федераци алыхатт дӕр ис Хуссар Ирыстоны фарсмӕ. Афтӕ ма банысан кодта, фембӕлд уагъд цы бӕрӕгбоны размӕ ӕрцыд, уый нысаниуӕг дӕр. Для нас очень важно, что в такой предпраздничный день приехали, знаю, что вы приехали доброй миссией, ну и параллельно мы вместе приняли участие на таком правильном мероприятии в честь празднования 80-летия нашей общей победы, победы советского народа и Красной Армии в Великой Отечественной войне. Всегда рады вас видеть, вы большой друг народа Южной Осетии, поэтому добро пожаловать. Виктор Водолацкий бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны территорийыл активон куыст кӕй цӕудзӕн, уый дӕр. У нас 21 субъект федерации уже открыл наши филиалы. И в том году мы 45 тысяч детей пропустили через себя. Результаты налицо. Президент сам убедился в этом. Сделать его таким и международным, чтобы дети с других территорий приезжали сюда, вместе отдыхали, прекрасное место там. Вот, и с любой территории России приехал сюда, наши дети с того же Орленка, с того же Артека, с тех же лагерей Ростовской области, Краснодарского края. И такой обмен, он очень, очень полезен, когда дети между собой общаются, закладывается фундамент будущей дружбы. Уже детской, потом уже юношеской, взрослой. И вот так вот мы сегодня с нашим послом определили пошагово наши действия. И сегодня, после того, как проведем совещание на месте, что необходимо дополнительно сделать, чтобы в этом году уже, как наш руководитель, мой и Александр Васильевич сейчас сказал, Сергей Валерьянович, чтобы этот лагерь уже в этом году начал работать. Фембӕлды фӕстӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ирон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый рох никуы уыдзӕн. Нӕ хъайтартӕн кад кӕнын ӕмӕ сӕ ном сӕнусон кӕныны нысанӕн Уӕлахизы бонмӕ уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ акцитӕ. Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ Адӕмон фронты минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй ӕхсӕнадӕмон патриотон акцийы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстонмӕ ӕрластой мысӕн арт. Акцийы хайад райста нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрластой мысӕн арт ӕбӕрӕг салдатты ингӕны ӕнусон арты иу хай республикӕмӕ ӕрластой Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ уӕрӕсейаг зарӕггӕнӕг ӕмӕ композитор Игорь Корниловы сӕргълӕудӕй. Дорогие наши близкие друзья, для меня, для моей семьи огромная честь присутствовать сегодня здесь и передавать эту частичку вечного, действительно, огня, горящим сердцем. Огонь это тоже сердце, это тепло, которое я хочу передать вам. И знаете, что такое вечный огонь? Это в первую очередь память о нашей великой победе, о наших великих людях, о наших великих бабушках, дедушках и, конечно же, о наших ребятах, которые сейчас находятся в зоне СВО. Победа будет за нами. И огромное вам спасибо за ваших сынов и дочерей. Ӕхсӕнадӕмон патриотон акци Мысӕн арты хайадисджытӕм ӕрсидт хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Ацы арт иу кӕны фӕлтӕртӕ ӕмӕ адӕмты. Нӕ зӕрдыл нын лӕууын кӕны, милуангай адӕймӕгты цы стыр аргъ бафидын бахъуыд, уый. Уважаемые участники международной патриотической акции «Огонь памяти», дорогие друзья, сегодня мы стоим перед священным символом, частицей вечного огня, зажженного у стен Кремля. Мы видим в нем символ мужества, силы духа и несокрушимой воли тех, кто, не щадя себя, сражался на фронтах Великой Отечественной войны. Республика Южная Осетия с гордостью принимает участие в этой акции. Осетинский народ внес выдающийся вклад в Великую Победу. Осетины заняли первое место среди народов СССР по числу героев Советского Союза на душу населения. Это не просто цифры, это живое свидетельство народного подвига. стойкости и любви к Родине. Мах сӕрыстыр стӕм нӕ хъайтартӕй, кӕцыты нӕмттӕ ӕнустӕм фыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азфыстынады. Достаточно сказать, что из Южной Осетии на фронт ушли более 20 тысяч человек. Пятая часть всего нашего населения на тот момент. Тысячи из них не вернулись. Мы потеряли целое поколение. Но не было семьи, которой бы не коснулась боль утраты. Но несмотря на эту страшную цену, наш народ не дрогнул. Зная цену войны, мы с особой остротой чувствуем значимость сохранения исторической правды, памяти о тех, кто сражался против фашизма, кто защищал родную землю от коричневой чумы. Их подвиг – нравственный ориентир для всех нас. Свидетельство того, как сила духа, сплоченность, способность к самопожертвованию и вера в справедливость могут победить жестокого врага. Абон дыккӕгӕм дунеон хӕсты истори зыгъуыммӕгонд куыд цӕуы, уӕд ахӕм акцитӕн куыд мысӕн артӕн ис сӕрмагонд нысаниуӕг. Они напоминают нам о необходимости беречь непреходящие духовные и патриотические ценности, завещанные поколением победителей. Это наш ответ на попытки переписать прошлое. Мы обязаны сделать все, чтобы память о Великой Отечественной войне передавалась нашим детям и внукам. Пусть частица вечного огня, принесенная через границы и тысячи километров, станет символом братства, единства наших устремлений и преемственности поколений. Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй Джусойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта акцийы организацигӕнджытӕн. Выражаю глубокую благодарность организаторам акции, всем участникам автопробега, волонтерам, военнослужащим, каждому, кто бережет эту память, делает ее частью своей повседневной жизни. Спасибо большое. Акцийы хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Мы сегодня получаем частичку огня. Это частичка огня того молодого человека, мальчишки или девчонки, который своими маленькими ручонками помогал своей бабушке или матери, потому что отца не было, был на фронте. Это память того поколения. Мы обязаны эту память сохранить. Мира, спокойствия Южной Осетии. Старшее наше поколение нам обеспечило. Мы обязаны ее сохранить. Мы обязаны в этот тяжелый день, когда с нами борется весь Запад, победить. Мы обязаны победить, и мы победим. С наступающим праздником! Днем Победы! Арт ахӕсдзысты Хуссар Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕм дӕр. Мысӕн артимӕ лампадкӕтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы ӕппӕт районтӕн дӕр. Ацы хъуыддаг уникалон фадат у цӕрджытӕн се ппӕтӕн дӕр ӕнусон арты иу хай балӕвар кӕнынӕн. Уый судзы нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы зӕрдӕйы. У Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты алкӕцы хайадисӕджы хъӕбатырдзинады, се хсары, сӕ рухс номарыны ӕмӕ сын кад кӕныны символ. Мысӕн арт ӕрласын ӕмӕ йӕ цытджын ӕгъдауӕй раттын сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Кӕронбӕттӕн акцийы хайадисджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕнусон арты раз. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, Владислав Пащенко, информацион рауагъд Абон. Ацы аз Хуссар Ирыстон цыппӕрӕм хатт хайад исы ӕхсӕнадӕмон патриотикон акци Уӕлахизы диктант-ы. Хайадисджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Акцийы хайад райсын йӕ бон у алы адӕймагӕн дӕр. Ӕнудӕс азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕй уӕлахиздзау чи суа, уыцы фӕсивӕдӕн та сӕ бон уыдзӕн программӕ Здравствуй, Россия-мӕ ӕнӕаргъӕй ацӕуын. Бӕлвырддӕрӕй Джиоты Оксанайы репортажы. Хуссар Ирыстон хайад райста ӕхсӕнадӕмон патриотон акци Уӕлахизы диктант-ы, кӕцы уагъд цӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕстмӕ. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент Тедеты Залинӕ банысан кодта акцийы нысаниуӕг. Сегодня мы участвуем в большой международной акции, которая началась вчера. И вчера на 132 площадках мира писали диктант Победы. Южная Осетия сегодня присоединяется к этой акции. Мы ежегодно принимаем самое активное участие в этом мероприятии. Ну а в этом году, в год 80-летия Победы, конечно, особую тональность нам придает эта дата для выполнения заданий диктанта. Тедеты Залина радзырдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциаци сӕхи Стыр Уӕлахизыл 80 азы сыххӕстмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, уый фӕдыл. Цхинвалы Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров Уӕлахизы диктанты хайадисджытӕм ӕрсидт, цӕмӕй серьезон ахаст равдисой акцимӕ, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ мӕсты дӕр ма суой фарстытӕ се ппӕтӕн дзуапп куы нӕ радтой, уӕд. Это очень серьезное мероприятие, вы должны все прямо внимательно и к этому отнестись. Это просветительская акция. Эта акция направлена на то, чтобы те, кто серьезно занимается историей, могли действительно испытать свои силы. Те, кто только начинает ей увлекаться, не расстраивались, если не все получилось ответить правильно. Зато вы сможете потом найти нужную литературу, посмотреть и найти правильные ответы на эти вопросы. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз диктантмӕ хаст ӕрцыдысты фарстытӕ, кӕцытӕ сты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хицӕн бӕстӕты хайад исыны фӕдыл. Второй год, в этом году это уже второй раз, когда в странах присутствуют страновые вопросы, то есть те, которые касаются конкретно участия той страны в нашей общей победе, в которой мы представляем наш орган. Пять последних вопросов, они касаются Южной Осетии. И мы благодарны за эти вопросы историческому сообществу Южной Осетии, которые помогали эти вопросы составлять. Мы их направили организаторам в центр. Они их пересмотрели, перепроверили и включили в этот диктант. Сергей Комиссаров бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон университеты фӕзуат чи сорганизаци кодта, уыдонӕн ӕмӕ паддзахадон университеты ректорӕн. Уый ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ацы аз Хуссар Ирыстоны гом ӕрцыд цыппар фӕзуаты диктант ныффыссыны тыххӕй паддзахадон университеты, Уырыссаг хӕдзары, ӕхсӕзӕм скъолайы ӕмӕ гимнази Альбион-ы. Сергей Комиссаров фехъусын кодта, зӕгъгӕ, диктанты хуыздӕр хайадисджытӕн, кӕцытыл цӕуы 19 азӕй уӕлӕмӕ, сӕ бон уыдзӕн программӕ «Здравствуй, Россия»-йы фӕлгӕтты Уӕрӕсемӕ ӕнӕаргъӕй балцы ацӕуын. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиан дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕхсӕнадӕмон акци Уӕлахизы диктанты хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны уагъдцӕуӕг акцийы хайадисджыты нымӕц бирӕ кӕй у, уый дзурӕг у, республикӕйы цӕрджытӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ кӕсынц, уый фӕдыл. То, что сегодня такое большое количество участников, это дорогого стоит. То есть здесь люди неравнодушные. Потому что для Южной Осетии Великая Отечественная война – это не просто слова. Южная Осетия внесла свой весомый и достойный вклад в нашу общую победу, откуда ушло порядка 22 тысяч человек на фронт из маленькой республики. Много стало героев Советского Союза, орденоносцев. Тысячи людей не вернулись с полей сражений. И я думаю, у каждого из сидящих за столами в семье есть свой герой. Игорь Терзиан ма акцийы хайадисджытӕн загъта ӕнтыстытӕ, фидар ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сын арфӕ ракодта Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты зынгӕ уырыссаг блогертӕ. Уыдон дисы ныппӕрста нӕ республикӕйы рӕсугъддзинад, нӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. Фӕлӕ уӕддӕр иууыл стырдӕр тӕлмӕнтӕ блогертыл ныууагъта ирон бӕгӕны фыцыны технологи ӕмӕ йӕ диссаджы ад. Сӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы уыдон ӕрдзырдтой ноджы ма Ирыстон сӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыд, уыдӕттыл. Пресс-конференцийы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты Ленингоры районмӕ пресс-турӕн. Зындгонд уӕрӕсейаг блогертӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнтыл нӕ республикӕйы фӕдыл, банысан кодтой, куыд рӕсугъд ӕрдз нӕм ис, нӕ адӕм куыд уазӕгуарзон сты, уыдӕттӕ ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та аккаг аргъ скодтой куыд рауагъдадон, афтӕ хӕдзарон ирон традицион бӕгӕныйы ад ӕмӕ гъӕдӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕгӕныфыцӕн ӕхсӕнады зындгонд блогерты ӕрцыд ахсджиаг. Ахсджиаг къахдзӕф у Уӕрӕсейы базарадмӕ хуссарирыстойнаг продукци ласыны хъуыддаджы. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, республикӕйӕн ис сӕрыстыр цӕмӕй уа ӕмӕ цы равдиса, уый. Мы вчера побывали на таком, я бы сказал, аутентичном мероприятии. Мы попросили нашего друга, чтобы он сварил пиво по нашей древней осетинской традиции, которой, как он утверждает, 20 тысяч лет уже. По словам историка Мурата Хацерта, 20 тысяч лет. Я считаю, что это то, с чем мы должны с этим флагом нашего пивоварения идти и как-то вот больше быть более конкурентоспособными. Я думаю, что Бирӕминон YouTube-канал Самозванцы амонӕг Евгений Дюгалев стыр аргъ скодта хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы рауадзгӕ бӕгӕныйы ад ӕмӕ гъӕдӕн. Посетили вот Южную Осетию впервые. Очень все понравилось. У вас тут очень красивые виды, хорошие люди, гостеприимные. Нас хорошо встретили, отвезли на пивоварню, вот, высокогорную. Ну, мы такое видим, конечно, впервые, да. То, что в горах стоит пивоварня, виды шикарнейшие, пиво просто супер. То есть варите хорошо. Кӕд ӕмӕ зындгонд бӕгӕныфыцджытӕ бабӕрӕг кодтой бирӕ хицӕн бӕстӕтӕ ӕмӕ дӕсгай мин бӕгӕныфыцӕн заводтӕ, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ уыдоныл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта Ленингоры завод. Уавӕрӕй спайда кӕнгӕйӕ уыдон иумиаг тыхтӕй бӕгӕны сфыхтой сӕхи технологитӕм гӕсгӕ ӕмӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уый рауад тынг хорз. Уазджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ирон бӕгӕны нӕ фыдӕлтӕ куыд фыхтой, уыцы процесс ӕмӕ йӕ фӕлмӕн ад. Домашнее пиво тоже такое видим впервые, чтобы, ну, в небольшой такой постройке варили пиво на костре. Но это, конечно, все делается на глаз, там без измерения температуры и так далее, но все очень вкусно, все очень прям понравилось. Это было очень интересно, потому что домашним пивом тоже в свое время занимался, увлекался. Знаю вот эти примерно технологии и исторические тоже люди у нас в России, там есть люди, которые исторически варят пиво, ну, по историческим технологиям, похожим, кстати, очень чем-то на то, что мы видели. Вот. Но все равно было очень интересно смотреть, и главное попробовать было интересно. Поэтому мы тут все пахнем дымом до сих пор. Да, потому что есть такое. Продымились очень сильно. Вот. Пиво прям очень интересное на вкус. Все посчитали, что оно похоже на английский эль по вкусу. Думали, что это такое легенькое какое-то пиво, но привезли на завод, померили. Не легенькое оно оказалось, совсем не легенькое. Там больше 7, сколько там, 7,8 алкоголя. Вот, то есть такая штука крепкая. Уазджыты хсӕн уыд блогер ӕмӕ журналист Павел Егоров дӕр. Уый бирӕ азты дӕргъы ахуыр кӕны фынгкалгӕ нуазджыты истори ӕмӕ йын йӕ адӕн зоны ӕмбӕлон аргъ скӕнын. Уый бафӕлвӕрдта 16 минӕй фылдӕр хуыз бӕгӕныйы ад ӕмӕ йын ис цӕимӕ йӕ бабара, уый. Рагӕй бӕллыдтӕн хуссарирыстойнаг бӕгӕныйы ад фенынмӕ ӕмӕ мӕ йӕ ад дисы ныппӕрста, банысан кодта уый. Я считаю, что пиво у вас очень качественное, и оно конкурентоспособное, поэтому то, что его предлагается в России, тут как раз проблема не в том, что оно именно что-то в нем не хватает, а именно оно хорошее, но главное это продать. Потому что Россия, конечно, сейчас перенасыщена пивоваренным производством. Ну, я вот надеюсь, что все это все-таки продвинется. Я уже встречал это пиво у нас там в Москве, там магазин сеть «Перекресток». Как захожу, смотрю, уже продается. Сам я уже несколько лет назад это пиво попробовал, потому что пивоварня участвовала в разных выставках. Я люблю и по выставкам походить, поснимать, и поэтому пробовал уже и пару лет назад. И пиво, да, впечатлило, что очень хороший уровень, отличный чистый вкус, никаких претензий нет. Мне больше всего темное понравилось, потому что я вообще люблю темное. Мадзалы кӕронбӕттӕны уазджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ бирӕнымӕц аудиторийӕн фыццаг рады дӕр радзурдзысты ирон адӕмы уазӕгуарзондзинады фӕдыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ алыхуызон экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг хӕрзад хӕринӕгты фӕдыл. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Акци Уӕлахизы эстафетӕ бахӕццӕ Дзауы районмӕ дӕр. Йӕ хайадисджытӕ сты цӕдисон бӕстӕты арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ Уӕлахизы эстафетӕйы кубок лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цӕцӕны Республикӕйы Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Хуссар Ирыстоны Дзауы районы уагъд ӕрцыд цытджын митинг Уӕлахизы эстафетӕйы цытӕн, кӕцы уагъд цӕуы Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты ӕддагон арӕнты былтыл. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты Советтон адӕмы уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты бонмӕ. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Андрей Колесников, Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Мадзалы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты фӕмардуӕвджыты номыл. цыртыл ӕмӕ сӕ сӕ рухс ном ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Акцийы стыр нысаниуӕджы тыххӕй ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Андрей Колесников. Ничего нет на свете дороже, чем победа твоя, чем твой подвиг в войне мировой. В соответствии с решением Совета командующих пограничных войск 19 октября 2023 года, в период со 2 февраля по 28 мая 2025 года из города Брест, города Мурманска проводится эстафета победы вдоль внешних границ государств-участников СНГ, посвященная 80-й годовщине победы в Великой Отечественной войне. С тех пор пограничники провели 5 эстафет, каждый раз приурочивая к знаменательным датам событиям победы наших народов. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр йӕхи рады банысан кодта советон адӕмы стыр хъӕбатырдзинад. Эстафета Победы проходит на территории нашей республики, которая берет свое начало с далекого 1953 года, когда стартовала первая послевоенная эстафета вдоль границ Советского Союза. С оружием в руках на фронтах в годы Великой Отечественной войны сражались более 20 тысяч человек. Парламенты депутат Харибаты Ибрагим ӕрдзырдта нӕ фӕсивӕд ныр дӕр хъӕбатырӕй кӕй тох кӕнынц фашизмы ныхмӕ Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Великой Отечественной войны, так и сегодня наши осетинские бойцы вместе со своими русскими братьями защищают нашу Родину, сражаются с фашизмом. Сегодня наши бойцы, в том числе и воины с нашего Дзавского района, как отметил сам президент Российской Федерации, воюют безупречно, воюют блестяще. Поэтому для нас сегодня особая честь принимать у себя такой важный и очень нужный проект, как «Эстафета Победы». Акци фӕци стыр бӕрӕгбонон концертӕй. Четкоты Регина, Рсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут ӕвдӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 8. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 8. Къуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 7. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 8. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.